Чаа, амыр-менди, эргим хүндүлүг чонувус, «Ишкинниң аалчызы» деп дамчыдылгавыстың ээлчеглиг үндүрүлгезин эгелээр-дир бис. Бо хүн болза студияда болза аалчыларывыс чаа тургустунган «Чычыынак» деп мындыг аас чогаал бөлүү мында студиявыста аалдап келген. Оларның болза ам кежигүннери кымнар дээрге, Тываның улустуң хөөмейжизи, алдарлыг артист Айдаш Барыңмаа, хөөмейжи дуңмам Устун Кежик, Тываның улустуң хөөмейжизи Артур Дамдын-оол база хөөмейжи, аныяк хөөмейжи дуңмам Куулар Откун. Мындыг болза кежигүннерлиг чаа «Чычыынак» деп мындыг бөлүктү болза мында чалап эккелген бис. Чаа, амыр-менди, эки. Күзеп, кышта белеткел эки-ле ыйнаан. Ийе, бисте ам артист, хөөмейжилер ам чоп чон аразында-ла. Ийе. Концерттер болуп-ла турар. Чон кээп-ле турар, оон артык артист кижиге өөрүшкү кайда боор. Ам мындыг «Чычыынак» деп бөлүктүң ам дугайында чугаалажыр-дыр бис бе? Ниити ам кажан тургустунган, черле кандыг байдалда тургустунган, кысказы-биле черле ол «Чычыынак» деп чаа тургустунган бөлүктү болза таныштырып көрүңерем, че. Бо бөлүк болза ам бо чайын чаа эрткен делегей чергелиг «Хөөмей Азия төвүнде» деп улуг фестиваль эрткен. Ол фестивальга харын ам бүгү-ле хөй ансамбльдар киришкен, оон черле Кыдаттан, Моолдан черле хөй-ле ансамбльдар кээп, кезек чылдың-на болуп турар ындыг улуг фестиваль чүве, шуулган. Бо шуулганга черле харын ам бистиң тыва ансамбль киржир ындыг, киржир деп турган бис эгезинде. Ооң мурнунда тыва ансамбль. Ийе. Ийе. Ам бис база ам колдуу тыва ансамбльда ажылдап чоруур ындыг оолдар бис, ам ооң иштинде оолдар ам чаңгаш бисти тыва ансамбльди кол эрттирикчилер кылдыр ынчалдыр элээш, тыва ансамбльдиң киржир эргезин казаан ол улуг шуулганга, конкурска киржир эргезин казаан. Оон ам бис ам канчаар ам черле хөгжүмнү, хөөмейни ам ойнап турар оолдар, ынчап ам ол эки өгбелерниң ырын, бир ындыг аянныг ыры кылгаштың, ону база ойнааш, «Чычыынак» деп бөлүк тургузуп алгаш, ол мөөрейге киришкеш, чедиишкинниг болган бис. Харын ам лауреат бирээ дээри, харын ам тиилекчилер ийин але. Аңаа киришкештиң, харын ам улуг шаңнал алган бис. Ансамбльдиң бөлүү чүгле өскээр адаттынып алган бе азы? Чок, иштинде бис ам чеди, сес кижи болзувусса, ам мында дөртү олуруп турар. Ол дөрт кижи база бир аңгы ансамбль кылдыр адаттынгаш, бис база аңгы чарлып алгаш де. Ийе, аңгы ансамбль апарган, тыва ансамбль. Ийе, ам чогум тыва ансамбль база бар де. Ийе, бар ам ансамбльде ам ол ам бистиң база ам бо ажылдап чоруур черивис үндезин тыва культура төвүнге хамааржыр, ол ам күрүнеге хамааржыр улуг ындыг ансамбльывыс да база ам. Ам бо «Чычыынак» деп ол чаа бөлүктү база ол хөөмей шуулганга киржир дээш, мындыг чаа тургустунган болуп турар сени. Ийе. Ийе, тургустунган. Ам «Чычыынак» деп ол ындыг атты база кайыын ап, ооң мурнунда Чычыынак дээрге кижи турган бе, маадыр кижи турган бе, азы черле бир чер ады бе дээн бе? Чычыынак дээрге кижи ады болуп турар. Харын ам чычыы торгу дээн хевирлиг, чычыы каас коя дээн хевирлиг сөстен укталып турар-дыр бе, чычыы. Ам ол ат дээрге Чыраа Хову аттыг Чычыынак мөге деп кижи чурттап чораан. Ол аъды эртер, боду шүглүр ындыг мөге кижи чораан болуп турар. Ол кижи улуг эртем-билиг четкен ындыг, улуг эртемниг, улуг бижээчи ындыг кижи чораан болуп турар. Ооң төөгүзү черле бир тускай. Ол төөгүнү черле анаа болдунары-биле ынчан дыңнап боор бис бе? Ийе, ам черле кысказы-биле ол тоолчургу чугаа келген болуп турар. Бистиң болза бо Улуг-Хемниң арыг чурттуг Чүлдүм-оол Андрей деп улуг хөөмейжи өгбевис, ол өгбе тоолчургу чугаа кылдыр чугаалаан. Ол чугаалаарда 1700 чылдарда Хемчик бажындан, Бай-Тайгадан үнген кижи-дир. Чычыынак деп кижи. Ол чер чурттуг. Ийе, ол чер чурттуг кижи болуп турар. Аңаа улуг бай кадайның чаңгыс оглу. Оон ол авазы улгадып, аарып, аржый бергештиң, оглунга чагыг кылган. Малда манаг чок, этте эрээн чок, оглум, эртем-билиг чедип аар сен, Моолче киргеш, эртем-билигден чедип аар сен, оглум, малың ортузундан малдан үскеш деп, авазы ынчап чагаан. Чагааш калырга, ооң улуг төрел ол даайы боор, ол черниң нояны кижи келгеш, авазының малын, бо болза ам албан күрүне малы-дыр, аваңның малы дээш, малын алгаш, сен бодуң ам меңээ чылгычылаар сен дээш, ол оолду, чычыынакты, чаш оолду аппаргаш, чылгычыладып алган. Ол кижиң чылдар иштинде мынчап чылгычылап, дем ол кижиниң ол чоор ол чалча кижи ышкаш кылдыр аажылап, аажыладып, ынчап чорааш, харын ам авазының чагыын сактып чораан хевирлиг ийин-ле. Ийе, черле өөренип аайн деп чүвени бодап чорааш, оон авазының бир кырган бези төрүп аар, чыраа ховур кулун төрүп каар. Оон ам бодап турар ол кижиң: ам авамның чагыын күүседир, бо чыраа ховур кулун аът-чаа дээрге мунуп алгаш, ам черле Моол чуртунче кирер мен дээш, ол кулунну ол нояндан чажырып тургаш, өстүргеш, оон ол аът-чаа дээрге мунуп алгаш, Моол чуртунче дезип кирер ийин, өөрен. Ынчан ам улуг эртем чедип аарда, колдуу улуг лама-башкыларывыс-даа, ындыг черле ындыг улуг эрге-дужаалдыг-даа кижилер ынаар кирип, Моолга барып, эртем-билиг өөренип турган-дыр бе? Ийе, ындыг болуп турар. Ам ол Кандан хүрээзи деп турар. Кандан хүрээзинге 3 чыл өөренир ол дезип киргеш, даайындан, бай даайындан дезип киргештиң, аңаа 3 чыл өөренип тургаш, үжүк-бижикти өөренип тургаштың, мөге хүрештирген черге боду шүүп каар чыгам тургаш-даа, үжүүр былаажып, үш-дөртке артыпкан улусту ынчап дүжүп берип. Аът чарыштырган черге чыраа ховур аъды эртер деп баарга, ам үш-дөртче киир тыртып чорааш, ам ол кижи чуртту бүдүрээштиг деп, ийе, ам ол улустуң ол адааргап дээргей берзе канчаар дээштиң, ол ынчалдыр эртем-билигни чедип алгаш, 3 чыл болгаш, бо Өвүр Торгалыг, Арыг Торгалыгдан ажып кээр чорду. Ийе, ажып келгеш, оон Хемчикче барбайн баар. Ам чүге ынаар баарга, ам ол дем ол кончуг даайы бар. Ам катап-ла хөлечиктедип аар-ла ой бо дээш, улаштыр бээр Бурунгаар кожуунче. Бо Бурунгаар кожууннуң ноянынга кээр. Кээрде орук ара кел чыткаштың, ам ол үемде ол Доорой, Хайыракан кырында ам ол Баян-Кол, Кош-Тал, оон бо кел чыдар Оттук-Даш-ларны ол кижиң аъды эртип кээр. Бээр чоруп оргаш, Ийе, бээр чоруп оргаш. Ол Оттук-Дашка кээри харын ам оттуу төнүп каан боор аан кижиниң. Оон ол хой кадарып чораан уругларның ойнаан ол эрги сайзанак орнунга кээр ийин-ле. Кээрге сайзанактың ортузунда ындыг улуг ак даш чыдар ындыг. Оон ынчап топтап көөрге, оттук даш боор. Оон кижиң боду киргеш, хемден улуг хем дажы чалап эккелгеш, салгаш, орнунга салгаштың, бо черниң ажы-төлү орлан-эрес болзун дээштиң, аңаа ол дашты салгаш, бо черниң ады Оттук-Даш деп чер боор-дур дээш, адап эртер, оон олчаан Оттук-Даш деп адаан дээр. Ол чоруткаш, ам дүге бижикти өөренип алган кижи боор. Ол саазын, ол ындыг будук-бадыкты ап алгаш чораан кижи-ле. Кел чыткаш, ам доо ол Хемчиктиң ноянындан доо Бурунгарның ноянынче ам анаа-ла четпес. Ам бо үеде болза паспорттуг боор чүве, прописка хап каан хевирлиг. Ийе, бо ындыг, бо черниң хамаатызы мен деп чордум. Ийе, ам ол кижиң чоруп оргаш, боду бижип аар кижи, ону боду бижээш, бо Хемчиктиң ноянындан доо Бурунгарның ноянынче бо мээң мындыг-мындыг кижим эй бар чыдыр ийин деп, ол кижи Хемчиктиң ноянындан кылдыр бижик бижип алгаш, четкеш, Бурунгарның ноянынга бээр ол бижикти. Меге бижик бижип алган кижи. Ийе, меге бижик бижип алган кижи. Ийе, ийе. Ам ол үеде-ле турган-дыр, көрдүң, ол. Ийе, ам ол чүдек бул, орустаары фальшивый деп турар эвес ам, ол дийин ам. Оон ол бижикти чедирерге, Бурунгарның нояны ынчап турар: «Оо, Хемчиктиң ноянының холунуң үжүү менден дээре-дир але» деп көрүп орар. Шынында дем кижиң. Шынында ам дем ол чычыынааң бижип каан болуп турар. Ам оон айтырар ийин: «Сен ам кандыг эртемниг, кандыг билиглиг сен?» — дээр. «Мен ам ындыг ол бижикти ынчалдыр номчуур, ол бижикти ындыг бакка-сокка бижиир ындыг кижи мен» — дээрге. «Ындыг болза, кай ам бижип көрем» дээш, саазын бээрге, дем бижип каан бижиинден ажыг кылдыр бижип каан ийин-ле ол холунуң үжүүн. Ам ол бижиирде ынчап турар, ол Хемчиктен келген, бо Бурунгаарның ноянында келген Чыраа Ховар аттыг Чычыынак деп кижи мен. Силерде келдим деп бижип каар аан кижиң. Бижээш бээрге, ол ноянның: «Оо, бо Хемчиктиң ноянындан артык бижиир кижи-дир сен» дээш, кижиңни бижээчиледип аар аңаа ол кижини. Ийе, бодунга арттырып алгаш, чанынга ажылдадып аар кижини але. Оон улаштыр-ла харын ам ол кижиң чоор аныяк оол эртем-билиглиг эрем чоор ам чон аразынга чурттап кирип келгеш, ам аът-хөл, байыр-наадым болган черге ады эртер, боду шүглүр. Ындыг улуг Чыраа Ховар аттыг Чычыынак мөге деп кижи боорда, ол кижиң оон чорааштың ады эртип, маа боду шүглүрге, ол ноян ол ам адын ээрежи эгелээр. Ийе, ол аътты алыйн деп. Чыраа Ховар аътты, ийе. Алыйн, сеңээ мен 25 аскыр өөр бээр мен, чараш кара хадын кыс бээр мен дээш, база бичии бай ындыг хадын кижиге олуртуп каар. Олуртуп каарга чоор ам ол кижиң ам чеже-даа ам деп чаңгыс аътты 25 аскыр өөрүнге, чараш кара хадын кыска эрге-дужаалга орнап алза-даа, ол кижиниң сагыжында чүгле чаңгыс Чыраа Ховар аъды сеткили ыглап чораан кижи-ле. Чыраа Ховар аъдынче көргеш ыглап, чараш кара хадын кысче көргеш каттырып, ынчап ол Чыраа Ховар деп ыр, бо Хүңгүртүнүң болза Кайгал-оол Ховугнуң ырлаан ыры ол Чыраа Ховар деп ырның төөгүзү ол болуп турар. Чычыынак деп кижи. Ол ырының сөстеринде ынчан ол Кайгал-оол Кийим-оолович ол даайым-биле хөөлежип турган мындыг чораан. Ында база харын ол Чыраа Ховарны муңгаш чортуп турар кижиниң дугайында чугаалап турар чораан. Ийе. Оюн-салчак арбын чонум аразынга чурттай бээр мен деп. Бо колдуу бээр бо бурунгаар кожууннар, Оюн-Айннар бээр кожуунга сөөлүнде чурттап чыдып калган чүве харын. Ийе, ол маңаа-ла ам, бо бурунгаар-ла ам алган. Тайга чокка чалынмас мен, Чыраа Ховар, Таңды кожуун кире бээр мен, Чыраа Ховар деп турар чоп. Оюн-салчак арбын чоннуң ортузунга чурттай бээр мен, Чыраа Ховар. Чайынналган салчак кожуун, Чыраа Ховар, чаржып эртип чораан, Чыраа Ховар. Чараш кара хадын кыстан, Чыраа Ховар, чаштып ыглап чораанымны, Чыраа Ховар деп ырлап турар ол ырда. Шак ол ырының маадыры-биле ынчан адаттынган бөлүк болуп турар че. Ам бо Тываның улустуң хөөмейжизи Айдаш Барыын-даа шупту таныыр-ла болгай, ам бо Узун-Эжик, бо болза ам анаа хөөмейжи база эвес, наадымга ам баг адыгжызы, ча маргылдаазының тиилекчизи, мерген адыгжы база-ла болгай сен бе? Ийе, Бай-Тайга кожуундан келген. Мында база Тыва төпте ажылдап турар ындыг-ла. Чок, мен Тыва төпте оркестр-ле болгай, ийе, оркестр. Ынчан мээң билирим бо ынчан артык болган оркестр база маа турган болгаш, ынчан өөренип каан. Оркестрде ажылдап, ам черле ниити бодуң кайы хире чыл хөөмейлеп, бо тыва үндезин культуравысты хөгжүдүп ажылдап чор сен? Школа дооскаш, бо Кызылдың уран чүүл колледжинге тыва хөгжүм талазын игилчи кылдыр дооскаш, 13 чылдан тура оркестрде ажылдап чоруур мен. 13 чыл дээрге ам 11 чыл. 11 чыл болуп. 11 чыл ажылдап. База бар. Аразында база Тыва ансамблинге ажылдап. Биске база элээн ажылдаан. Ийе, ырлап. Ам бо Кызылдың уран чүүл колледжинде база башкылап турар мен. База бо хөөмей салып башкылап турар. Ийе, бо хөгжүм, хөөмей база катай. Ийе. Ам Тываның улустуң хөөмейжизи Дамдын-оол Артурнуң кезек допчу намдарын черле канчап билир, танывас, билбес-даа кижилер бар чадавас, ырак-узак черлерде-даа улус орар, көрүп орар бо дамчыдылганы, ынчангаш ам улустуң хөөмейжизиниң черле допчу намдарын кысказы-биле дыңнап көрээлиңер. Чаа, мен 95 чылда ачамның кады төрээн акызы орунда эдирей. Ында бичии оолдар чыгып турар, оглум деп. Кызылда хөөмейлээр, сыгыртыр оолдар чыгып турар. Башкызы ол кончуг ырлаар, сыгыртыр, Ондар Коңгар-оол деп кижи деп. Мен ам чүгле ам Тыва ансамбль чагда ол суурларга кээрип, ынчалдыр клубтарга көөрден башка. Ийе, чаңгыс ындыг телевизорга ам чаан ол театрның чаан сценазын чаан долгандыр оруп алган турар ындыг. Бээжинден орар видеозу турган ойла, ону көөр-ле койду, ону ам илдээрге. Оон мен 95 чылда РШИ-ге келгеш, өөрени берген-дир мен. Каш класс-да? Ол ынчан 95 чыл. РШИ-ге каш класста келген? Беш класс келген, беш класс, алды класс бар. Ол үе-дир. Ам ындыг ам хөөмей клазы дээр. Ам-даа шупту класстар аңгы-аңгы боор аан. Бистиң ам чаңгыс классчыларывыс дээр ам бо, бистиң бо даргавыс Көшкен Игорь база боор. Сарыглар Женя. Ам чогум класстар улуг келген. Ам менден бичии-даа эрлер бар. Ам Бадоржу, Самайын-оолдар. Ам чогум клазывыс хөөмей клазы болган соон, ам шупту чаңгыс классчылар боор бис. Хар-назы. Ийе, шупту чаңгыс классчылар боор. Ам РШИ-ни дооскаш, база бурун ынчан ам училище турган. База ийи чыл салбырынга өөренип. Ийи чыл өөренгеш, шериг чорупкаш, келгеш, улаштыр ам Улан-Удэниң академиязынче кирип алгаш, ону дооскаш, маа келгеним ол ийин. Оон улаштыр «Тыва» ансамбль бе? Ийе. Оон «Тыва» ансамбльда ам кай хире чыл? 17 чылда ажылдай бердим. Баштай ам РШИ-ге башкылап, Саяннарга каза кезек ажылдааш. Ийе. Ындыг-дыр. Ам бо Оттугун оолдар, эң Эжин Мерген оолдарның, алдарлыг артист Эжин Мерген оолдарның кады төрээн дуңмазы-ла чоп. Ачазы база кончуг улустуң хөөмейжизи. Че, бодуң кезек таныштырдың бе, че? А мен болза Куулар Оттугун Германович деп кижи мен. 97 чылда Өвүр кожуун Дус-Даг сумузунга төрүттүнген. 2015 чылда школаны дооскаш, Тываның күрүне университединге дужаап кирген. 2020 чылда эртемим географ кылдыр доостум. Дооскаш, улаштыр магистратурам тудугжу инженер кылдыр 22 чылда дооскан. Бээр ам «Тыва» ансамбльге база 2021 чылда ажылдап келген. Ам 3 чыл ажылдап тур. Ийе, ам 3 чыл ажылдап тур. Чогум хөгжүм талазы-биле эртем чок. Чок. Мээң-биле дөмей-дир сен, чаа, айыры. Ана чогум айырбас чорду. Салым-чаяан-дыр-даа, ийе, чогум айырбас. Салым-чаяан-дыр-даа, айырбас. Ам бо Откунда суг чүве ол черле миннип кээрге-ле, салым-чаяанныг өг-бүледе төрүттүнүп келген кижи. Миннип кээрге-ле, хөөмейжилер, ийе, музыканттыг кижилер аразында, хөгжүмчүлер аразында ынчаар географ-даа болбаан, тудугжу-даа болбаан ам. Ол ынчан черле салым-чаяан деп чаң тыртып алгаш баар боор-дур бе? Адыр ам, Чачы-Ынактан ол чаа бөлүктү тургускаш, чүгле аңаа киришкеш, тарай бээр эвес, ам улаштыр план салаан чүү барыл? Ам харын черле ойнаар чонга бараан болур, уран чүүл чоннуу болур дээр ийик бе. Ам ынчангаш ам ок хире салым-чаяанныг болганывыс ам улус-чонувуска улаштыр бараан болур. Хөөмей-сыгытты, аас чогаалды, тыва чонувуска, тыва артып каар салгалдарывыска черле ону сайзырадып, ону черле дамчыдып бээр. Тыва чоннуң черле хөөмей-сыгыт талазы-биле чии хей-аъдын черле чии көдүрер деп мындыг черле сорулгавыс мындыг. Ам ол бо харын ам чаа запись, үн бижилгелери база кылыр деп. Чаа альбом. Ийе, чаа альбом кылыр бис. Ам ол альбом-биле чергелештир ам бо 12 айның 17-де Улусчу чогаадылга төвүнге концертивис болур. Аңаа база ам Чачы-Ынактың ам бо белеткээн черле аас чогаалдың ырыларын, улустуң ырыларын бараалгадыр ындыг. Ам аас чогаал бөлүү, улустуң ырылары деп турар силер. Ол ырыларны черле кайыын, канчаан ол Чачы-Ынактың ансамбльдиң база ам бижидер деп-даа турар ырыларын, черле ырлап-даа турар ырыларын черле кайыын ап, ол аас чогаалды кайыын, ам бир-ле кижи айтып бээр азы бир-ле черден өөренип аарлыг, черле кайыын ап тур силер ол ырыларны? Улустуң шаандакы ырылары-ла ыйнаан ол. Ийе, бис ам 3-4 чыл чеде берди бе, 4-5-даа чыл чеде берген боор бис. Бо «Тыва» төптүң бо ажылдакчылары, «Тыва» ансамбли бо Эртем-шинчилел институдунуң архивинче ажылдаар кылдыр бо Көшкендей Игорь Михайлович даргавыс ындыг керээ чарган. Бис ам баргаштың, хүнүң-не барып, ол Эртем-шинчилел институдунда ол архивти, ол эртемденнерниң доо ол эрткен 100 чылдың эгезинде, ортаа үезинде, ол 100 чылдың шала төнчүледир ол болуп турган аас чогаал слёттары дээр бе, шуулганнары черле ындыг үелерде Ол бо кожууннардан улустуң ол улгады берген улустарындан ынчалдыр тырттырып тургаш, кылып каан ындыг эрги архиви бар. Ында шуут үннерин бижидип каан да. Ийе, ол ам пластинка, ам ол үеде болза ам пластинкага турган, оон пластинкага шыгжап-шыгжап, ам бо үеде болза компьютерже киирген болуп турар, ындыг ажыл кылган. Эртем-шинчилел институдунуң. Ол оон тура болза харын ам бо «Өгбе Тывам» деп альбом кылган турган. «Тыва» ансамбльде кылган бис. Ол альбомнуң аразындан кезек борларны оон болза ынчалдыр шилип ап турар бис ындыг. Чонга дыңналбаан ырлар ийин бо, колдуу харын ам ол архивтен чаа уштунган ындыг ырлар болуп турар, улустуң ырлары. Оо, солун ол, ол архивти. Анаа ынчан барып көрүп болбас чүве ону. Харын ам ол ам саазын саавыр, бижип, дарга-бошкалар-биле ам таптыг чугаалажыр болза ам чогуп болур ийин. База ыры кордап турар болур ам база. Ийе. Артист кижи ам эки ыры дилеп чоруур болур ийин. Ындыг-дыр ам, 17-де концертиңер, ол концертиңерде белеткел, кижи-төлү чоруп турар чүве. Чоруп турар, ийе. Ол концертивисте ам. ДНД-ге боор бе? Ийе. Улустуң хөөмейжизи Мерген Куулар бар, Айхаан Ооржак бар, оон Ишкин оглу деп дуңмавыс бар ында. Ийе, ындыг чүве база бар. Ийе. Ам ол концертче ам кожууннарда, суурларда чурттап турар кижилер бар-ла, ону чедип-даа шыдавайн барып болур кижилер бар. Ынчангаш ол концертче чедип шыдавас кижилерге ам черле ол шаандакы архивтен уштуп каан ырлар кандыг боор чүвел, черле дыңнап көрзе кандыгыл? Ийе, чаан ачам бо хөгжүмнүң. Ийе. Аңаа салып ап чорар, эзи ам черле аптап алгар че. Ийе. Кижи-ле туралдар. Ам бирээни дыңнадывыс, сагыш ханып, амырап тур бис. Ам чүве иштиг ойнаар, черле ам бирээни черле эжеп турувус эки боор. Ам бо онда азы инструментилер, хөгжүм херекселдери чыдып бээр ийин, бо чүве. Чала мээ тааржыр-даа ышкаш болур бе? Ийе. Ийе, ону канчаар, мынчап баар бе? Боюң шаанда Сат Дамба-Доржу акывыс бо хапчык дугайында анекдот база чугаалап турар мен. О, ам дыңнаар, ону ам дыңнавас болчук. Ийе, ол Сат Дамба-Доржу акывыс Тыва ансамбльга ажылдап кээрге, ол кижи ыраажы чей. Ийе, ийе, ийе. Хөгжүм тутпас тура чырлаар боорга, бо Кайгал-оол Киим-оолович, силер бо мону зоол дээш, хапчык бээрге, маа чажырып алгаш, бээр-ле доож ойнап турган чей. Ийе, ийе. Ыядып турган хевирлиг ийин, эпчоксунуп. Бо-ла мени ыяк көрүп тур, көрем, хапчык тутсуп каан дээш. Оон маа ынчалдыр чайып-чайып ырлаар, кыдыынга тудуп, маа чайып-чайып ырлаарга, оон Кайгал-оол акызы оргаш, дем ол бос мучоогу-ла быктынче шайын-ла турган дээр. Көрнүп көөр, муну не долдан аа, муну не долдан деп. Оон ол акый келгеш, маа турган хапчыын эккелгеш, маа чая бээрге, бо хапчыың боду чайын эгелээн деп турар. Турар чери мында эшей, бо хапчыктың деп. Ийе, ийе, ийе. Ийи чаа аразынга турар эшей деп. Оон шак бо хапчыктың ачызындан делегейни дээшинип каан мен деп турар, хапчык чайып. Америка бо, Европа бо, мынчалдыр Тыва ансамбль-биле катай делегейни дескиндир хапчык чаяр ужурга таварышкан мен дээштиң, оон улаштыр чугаалай бээр, ам дыка солун. Ийе. Экран мындыг эфир эвес, ужурлуг чүвелер база бар аразында. Ийе. Мону илдиргелээр болза. А, мынчаар бе? Мынча ышкаш кылдыр, мынча. Ийе, ийе. Оон моон тудуп алгаш. Ол. Мен ону эки чайып өөренейн, мен ызынаар. Европа, кайнаар-кайнаар, Азия, кайнаар-кайнаар чер. Чечен акла чайып чоруп калза, хөңнү чыгылас тур бис ам. Анам жаан чаяр бе? Я, на, на, чы. Бо киисти-ле, я. Я, ма, эгелей бээри боду, чоруун чыгыра эгелей. Я, молам, чоруур турар черинде чеңе. Ындыг-дыр че, бала, эки, эки, бар келдик шей. Чоруй бер, чоруй бер. Көрдүңер бе? База элээн чоруп турар ол-дур бе? Ынчангаш ам «Чачыгынак» деп чаа тургустунган бөлүктүң болза кончуг чараш ырыларын дыңнадывыс. 12 айның, декабрь 17-де база силерни улус чуп Аргы-Бажынга алыылы. Ийе. Улус чуп Аргы-Бажынга бо бөлүктүң база оюн-тоглаазынче силер бүгүдени чалап тур бис. Мен база бо Айдаш Иванович акым сугларның база чалалгазы-биле барып ырлаар мен. Ам чаа бо ырже-даа туралап тур мен, мону-даа ырлазымза хөңнү-дүр, ынчангаш катап база силерни чалап, ынчангаш силер бүгүдеге ужурашкыже менди-чаагай.